Тултан пӑхсан чиперех, шала кӗрсен чун ыратать. Ҫӗрпӳри юбилей урамӗнчи 13-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пурӑнакансем хваттерӗсене шыв кайнипе нушаланаҫҫӗ. Пӳрте пӑхса тӑракансем мӗн шантараҫҫӗ тата лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарма пулать-и? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ку ҫурта кивӗ тееймӗн, ӑна 90-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ. Чӑн та, строительсем тӑррине ансат майпа ӑсталанӑ. Плитасене маччапа ҫивитти хушшинче пушӑ вырӑн хӑвармасӑр тӳрех хваттерсем ҫийӗн хунӑ. Ҫавна пула ҫурхи тата кӗрхи кунсенче шыв анать. Уйрӑмах ҫӳлти хутра пурӑнакансем йывӑрлӑх тӳсеҫҫӗ. Халь эпир тӑваттӑмӗш хутра тӑратпӑр. Шыв ӑшӑх тӑваттӑмӗш хута та ҫитет. Пиллӗкмӗш хутра пурӑнакан Сергей Васильевӑн тумлакан шыва пухас тесе мӗнпур савӑтпа усӑ курма тивет. Нӳрӗ пулнӑран арҫын килӗнче ҫывӑраймасть. Вӑхӑтлӑх вӑл урӑх хваттер тара илнӗ. Кӳршӗллӗ Павловсен те ҫавӑн пекех ӳкерчӗк. Обойсем сӗвӗннӗ, стенасем кӑвакарнӑ. Виҫӗ пӳлӗмрен пӗри кӑна пурӑнма юрӑхлӑ. Ашшӗ-амӑшӗ уйрӑмах нумай пулмасть ҫуралнӑ ача сывлӑхӗшӗн шикленет. Пирӗн хваттерте пӗр пӳлӗмре кӑна шыв юхмасть, ҫав пӳлӗмре эпир пурӑнатпӑр. Ытти пӳлӗмсенче пӗтӗмпех витресем лартса пурӑнатпӑр. Шыв мӗнле тулта ӑшӑтма пуҫланӑ, ҫавӑн пекех юхма пуҫларӗ. Стенасем кӑвакараҫҫӗ, обойсем ӳкеҫҫӗ. Килте пӗр уйӑхри ача ун сывлӑхӗшӗн асӑрханмалла ӗнтӗ. Кӑвакарнипе тем пулӗ. Николай Федоров хваттерне те шыв анать. Ҫакна маччари сарӑхнӑ лаптӑксем те лайӑх ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӗпепе электричество тытӑмӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Килте пӗртен-пӗр розетка кӑна ӗҫлет. Ҫавӑнпа ҫемьен урайӗнче ҫӗлен пек явӑнса выртакан пралуксем тӑрӑх утса ҫӳреме тивет. Тӑрӑ тӗрӗс мар пулнипе пӗрлех шыв юххисем те туман, терӗ ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компани ертӳҫи Владислав Яковлев. Ҫавна пула шыв кӳлленсе тӑрать. Рабочисем юра тасатсах тӑраҫҫӗ пулин те усси сахалрах. Ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳре тӗп юсав валли уҫнӑ ятарлӑ счета шанаҫҫӗ. Ӗҫе пуҫӑнма сахалтан та 3 миллион тенкӗ кирлӗ. Кунта пӗр миллион вӗсен. Вӑл ҫитмест, проект заказать тунӑ. Мне лишний кредит. Ку ҫулта вӗсене крыша, ҫӗнӗ крыша тумалла. Ҫуртра пурӑнакансемпе калаҫса татӑлсан кӑҫал икӗ хысаклӑ тӑрӑ тӑвас тӗллевлӗ. Строительсем юр кайсанах ака уйӑхӗнчех ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Ку ыйтӑва прокуратурӑра ӗҫлекенсем те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.